lak papurai lagi komalo potang te surjo rong phara me hai lasi labang so land patta lapen tea garden amokan council asiam tuliram rong hang mentu si kang than po kecheng silo number 1 ako number 2 bangke glass corner jadov computer ms agarwal Hanuman Bhandar joint store lapen Sri Mongol atumpan contract supply kipi mentu lokang tompo labang solam thesin to pini paklangji lason hak taxi BJP atum mentu lo article 2 for pachun po rat fan prabjit ben pachini sirak nang po lapen ningkan kon atum ka chonghong na helang je article 2 for pachun je fan ningkan capture yet lo lason hak taxi Urtimia kemanglong karbiang long arat ke inglong aso karbi pemcenglo inglong aso fansi people ante sangkurang long along rong thom do hada halada garat tumhan ke karbiang lo autonomous council lapen BJP kachari atum apota bangke pipi puselang tumhan reject ya lake li tumhan birta nang pachini pamil no lasi non ako dutulang Pmkisan Hemso Parliament pen karbiatum phan kang thana sai bang sinon baklang nang jong si BJP nang dunde pulotang te nang Hemso bangge nang pitek te pusipu labang solam tanang baklang dundo lapen number 7 bangke Pmkisan karbiatum non puan tak kelong letum dopik lang rong aloma lapen dutulang kijut sini lepak lang tri bangke dipu railway line pipotsi nonanta eviction serekla lapen volong komaji 371 bighas irrigation along le tuliram rong hang ke hai mentulo eviction po las son kepdo lasinili puye bangke papurai komala papurai pulotang te omo apilo surjo rong phar alang liya me hailo je tuliram rong ha ke hai kaning je do je englong asok kalia phan komane akar bi pijong dokok pulotang dhala thoan ke longle patam ta cancel po bangke kedam tang tuliram rong hang along amai long taning je lapen anisi council long press meet kedo sim taro ke hai tum tala bang solam thening je pondo lasi tuliram rong hang ke hai nangli mentu si papurai longle apota doan mentu si nangli kang than pola bang sotowar ke karbiang long rat nang sulang dinglo lason hak taxi Sri Mongola longle dak railway akung Dipu railway akung along railway line akung long aliar kung long halak dakta ciri krehini polong ledo labang so long le pota mentu si kang than sirak pon nang le prabjin pera sama cinang po jong si karbiang long nang le cipuji pulotang te nang lato mat prabjin pen patta bangke nang le khan sirak nang po pulotang te nang lihen lo bihar pen kewang atumban dim klong ke pegabang fulo lake karbiang long along le lake tuliram rong hang apo khigali lake council ke tuliram rong hang apo khigali lake karbiang long arat karbia khepen chenglok inglong arat atuma long le lake bihar asor phale da ki thik pikali UPS or phale dak la bangso long le ki thik pikali la pen ha West Bengal pen kewa ke cheso Nepal pen kewa ke cheso tumha dak long le ki thik pikali la pen ha Bangladesh pen kewang ake cheso tumha long le ki thik pikali la sila bangso long le patta mentu si nang le kang than sirak bola bangso si tum towang cholang dinglo jong si nang le eng than thek the ni eng than on elo plotang de nang le la bangsong hoi pen chiu bu mo nang le unelo pu surjorong pharmata ni sining jelo kente nitungke PGR nitungke eviction nelo po se surjorong pargalang le social media long maselang le si card de lage te pulotang le tuliram no hang tang than un hilang ma un e lapen dutulang je contract do ana bangke karbi pencheng lok englong asutum si piat nang po jadop computer tho komane
Jane Store tang ho Sri Mongol to Hanuman Bandar to MS Agarwal tum han bangke kap kipia banging tonut jong si nang li karbia ke inglong aso tum han develop nang ji paching thurji ning hang pulotang dehla tum han contract kipia banging tonut dak karbia inglong atangka karbia ke inglong aso tum pachunang dak hem pachikimang karbia ke tum laben labang so tangka dak karbia inglong patuna karbia inglong dulu pulotang deh labang so tangka karbia tum si doktor nang man po Isia sobi sare pachali aja kong dopo hem kang tui chikim aja kong dopo mesen ili tum ke chugi jon hormu dalong po piniarni tum hem ni ritabe tabang sorat tum chini nang lage lasit tuliram rong hang prabjin pen nang lil high supply contract ki pia bangeng ton melo ke che so tum ha da ke do akar bi tum pini contract choklem don thaiwe non bjp long ke do akar bi tum hang jo sita hal tum contract am da cholong thek har thoni pilom tangte hajira Arni si hisap walo isia press mill long dosi inodon long se pharo pho suri si sira toma hajira pipi komal apige Jadov computer join store Sri Mongol tumsila tomhan pi glass corner tumsila tomhan hajira pi hala papurai tumsila tomhan hajira pi latunge hajira chongda tum choy pini BJP long la press meet ke to hangjo ke lake hajira chongda lake nitum nang tumhanang pu pipo na rajot pon atum nitham tangka nang pinu la fan chor latunge karbia khela pen inglo khe tumhan ke raje fan kali lapen kijutsi bangke volongkomaji 370 bighas hadak 400 family hadak ahemji kimtang dolonon hadak koma khe dolo ha Bihar UP pen ke wang Bihari Bengali non tribal tumde lapen ha konane Bihar pen ke wang la muslim khe to lapen ha West Bengal Bangladesh pen ke wang Bengali tumse dak non tribal Bengali tumse dak chikim bom halage government along le hadake government along le kidoji si a order sta ladak ratum vote bank a join pini ante eviction je fan claim ha hede te pulotane ko mat phalo kerai gente karbia khe phale kerai ma kali Bihar pen ke wang ke chiaso UP pen ke wang ke chiaso ha West Bengal pen ke wang ke chiaso la pen ha Bangladesh pen ke wang ke chiaso to man si alang litum adin ki thik tilage la si population pe langdam jita more than 2011 census ke 2,80,000 le te non 2024 census iltum lang lotang te kon po itu mada bang sinang nang chopo karbiang lo tum sipun hilang mante komala population jong ente non puthato lasi labangso implus nang bat ke mul tumalang li loteng pathana pe non ki jutsi bang ke railway line bang Karbiang long autonomous council dum pipotsi eviction claim clear reklo kedam tang hodai dan labang solam ningje bomlo jagiru dolong railway lane hada ke eviction un da Karbiang long pole eviction ne det ke da ke lane a Longle phuke Karbiang autonomous council pute people tuliram rong hang eviction je fan claim hundet people ta vote bank phanu mante non MLA election tum dong si labang so eviction der putang te tum MLA election rem khok nang putang kafkeri to kok loma lasi Longle pen bang ken le to politics pathuiri lasi karbia khe Longle inglong sto main phu Longle lo lake karbia to ma Longle lo le prabjin pen nang le eviction sirak nang pu jong si wen pulo ke eviction claim hai he claim thek the pulo tang te nang li sie mang hoi pen si obomut eviction thek atum dolang pinier karbiang long PSL si lom dolang PSL si atum long dolang labang so eviction claim hai tu la si nang li claim sirak nang pula bang aben kijut si elang li kijut si bu bom lo isi elam do kok lo article 244 elam tuliram lo hemprek ta hang bom nang di development da claim bom nai ningkan kon lo ki chong hong nang helang article 244 ke pachuni pham alam tum dispur delhi che don thorlo step pinier ni anta autonomous state kelong ji ke non anta atowar theklong lelan gino ningkan kon lo chisong nang helang ningkan kon lo ke pahai nang helang batai kon lo MP ke pahai nang helang batai kon lo MLA pahai nang helang la si nang le tum jong si autonomous state wan thek thelo pu Karbiang long ra thanda ko la pen nitum claim thek thelo punang tum rat alo si ridak chi pidar nitum pini pen claim un elo punang tum rat phan thanda ko la si ke claim thek ke pachun thegi tum dolang la sinam tum hanang pachin lo la Karbiang long autonomous council CM tuliram rong hang
prabjin pen la haya sai claim hai nang po nang li sikar bia khe inglong a khe phan kar ja bia phan sinang li cm nang li phan nang pek lo sinang li po si claim ha hedet ma la haya sai amu la sinang li prabjin men claim moi jong si claim hai hello plo tang te labang so cm ang hoi pen ingi nang nelo apen kang ni ta order velo jong si APSLC pen nang li tum ili tumang bo agreement donang che kloi jorang bong nang pinoi nil tum han APSLC atum han council nang pachari fan che kloi jona porang pinoi la longle ke do an non tribal num konana ke do an tum che kloi jon ang bong an to pachun thai pula nang tum jong si eviction claim hai he plutte la lo li pachini asi non la implex salam nang ke barra mangke ili tum ni tum APSLC law secretary khai bensi pathan polang li fani li pathan jela mang lo je karbiang long non malom ke hangjo lam je implex bat biklo puselang li kening je tuliram rong hang ke hai apen BJP long ke do hal hajira cho claim no na tum hai hal tum danolom hangjo hal hajira cho claim no na tum phan pir tuma law secretary hen pelal tuman pathan pona to prangsi pherangke tumhan kepha ating pen ke bang pod akhero pilo neli hin pen lasi itum APHLC bana ke mangal han lo ilitum jasmet thana link sita ilitum karbi lapen inglong akhe phansi ilitum constitution ateng pen itum jelai kom nei bosin ilitum thanbom lojir ding ben tame lapen ongdung atum pulo hemprek si hangnang po pelong nang po pichunang po lapen 6 schedule bangke lake kelong tang hormulu pusi ongdung tum ipude lake hanglem der lem danang nelu pusi kaning je stame dak peneli ki pakla dungang tung bang kala hen lo nang li no pak nam lop lang te for example anu pak abang abita thon the arso ta arso se lapen okta chong thani e thengna thumi e pote sono pak kuma bikok lote an use chiplang de pogedi angru bang angpo abita thon the polo tangte lason thot si 6 schedule ke hang galilo lage ratum chini nang po 1951 iltum district ke long pen amasila ke doko nang dun ju aron ke la pensi council ke seng iloma ti 6 schedule pensi lasi non abangke implementation polo english men ke itum dak 6 schedule aron allo along a point wise dolo ile to man ko ppc ke claim nai ma hala asaya bang pichu nai implementation polo la bangke lasi tuliram rong hang atum aphan itum pubom lo je ile tum hembrek ke hang bom pu polang tum na pulo lapen hang bom nang po iselam lo ba kado ka beta hang bom lo 244 e constitution long do ko posi sitame dak iltum hemprek comment tu sikilong po lake majuk ta guarantee pion egedi non even BJP dum da fail der lo kalang tuma promise ke ningkan phong bong sila tum hemprek wan ei polot hack theder lo nona bangke hemprek hang bom unahut 6 sidul pen iltum aron pen itum hanange piajak kongjong si cewar bom pangbobom polotang te moile tum hemprek ke long thuana bangke aja kong abede ko lahalo lasi ong dung atum pulo je 6 schedule ke hang tang hormu ke long tang hormu ke hang warang nilupu la bangkali tum ratum chini nai bangke aron ke dolo seta da council pen pichun che der number 1 ile tum ke be ke che arat akhai tum ke nang bat ulopu tum che than pik komentu ne party tum hire lo Congress ningkan kon pene chariat lo AICC CPML ta nang chariat lo non BJP tungang lo de setame ladak etum ka chini naya bangke je ang tan pen wang bom lo la ang tan pen ke wang tum han koson ka detect po koson lo itum ke khang po aron pen pede une de jigedi ke thenge chok pen ke human rights salam do da question wang le po munit ipi thi polo te la ke chok se deji lo do ko la sil tum han pu bom lo gende karbi la pen tribal tum han itum kipido ver ke pareng ver je phan itum elame ki itum jutang itum along le phelang itum bisara ron kendara ron la pen mesen pen iltum hapisa pusar pen nang klem bom bang bom aron andami reng ver nang ji pusi iltum phan la bang so 6 sidul pen itum hanang rai lo tangte non ilitum pu bom lo ang tan pen ki bege che tum phan jong se khang nei polo tangte ang deng pihini ang deng so trok sia teng pen implement nang pu 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ni tum pu bom lo ke la jong si council tum pichun diat polo tangte akimi de voter list selam nang pu la so ka selam aja kong na dak dulu ke ang deng pihini ang deng so
trok along pulo je C along de A B C H ando la dak C along dak lang nang poitum the qualifications for voting at such elections and the preparation of electoral roll therefore pudak qualification pulote schedule tribe atum ma kali la dak etum tok un polo lo the people representation act podo non MP MLA election ban ke hadak ke tok la dak du aphu me amuni da bang a candidate bang jong sa aphu no hi ing cham bote hadak contest nong le election la si eletom dak 6 schedule long pulo je koma da khedum si vote jok long ponte la tanang tum bele islam den pulo paragraph 2 sub paragraph 7 along paragraph 2 sub paragraph 6 along toklo la pen ki pichu nei bang ke paragraph 2 sub paragraph 7 long siklem nang po la pen preparation of electoral roll komara tum si aphan akhe tuman si tum vote pa jok long po ane 6 schedule ke tum chini nang po je tribal la tum phan lo aprang men ke do tang tribal tum lo ba itum karbi tum lo di la tum phan si voting right itum pinang po lalo apen ako dialong putulo the qualification for being elected at such elections as member of such councils komara bang pusi council along a member ke seplang on po MAC hai komar akhe tum lo karja bunun po dak tai tum allo jeslam on lo engke 6 schedule paragraph 20 long pulo ke di paragraph 20 alam nang li pono dak paragraph 20 long pulo tribal along ri pulo ke di paragraph 20 yo tribal areas ni tribal areas konana lo kapuri dun ke part 1 part 2 la aber ki pidolo table part 1 part 2 part 3 an dolo yo dak ketok dolo ladak pulo the areas specified in parts 1 2 2A and 3 of the table below shall be respectively be the tribal areas within the state of Assam are low de Assam are low pote Karbi Anglong and Hills la pen non aphi bangke Bodoland tum nang long lo tribal area long si puri don Assam long make la pen ako wang thu po the state of Meghalaya ga ang to no masi tribal area lo kada ke thom tan mas council do Lapen state of Tripura ta mehala isi TTDAC polo adata tribal area purilo Lapen last bangke Mizoram that's northeast along bangke clear state of Hansila dak paragraph 20 long bangke pekla ponlu tribal area po Lapen dak puthot bani silom alam nangklang thulilo je Karbi mate la APHLC leaders sarje ka thar bangke je Karbi Anglong district pukali ave lake la poson ke lake tribal area apose kadu kaweta akang tan mena wang sidak vunang joklong pu pusi BJP tum ai sugi po lakai mang hundam nang nilo di paragraph 20 long ne pakla thu po paragraph 20 long sidak tribal area pu tumhan puet lo pli lo Assam Meghalaya Tripura lapen Mizoram laso tribal area arlosi Karbi Anglong ta dolo and Hills ta dolo dia lapen Bodoland ta dolo Assam long ke mang hundang nilo a nomenclature amen ke lalelo lage non lo mason si puge di amen lar ploji jaji pu pe ne si ai sugi pon mati like constitution lagate lage hala kitab puri hete di constitution puri hete la senang mang hunang mang ram dun lap dilo la si chipur hi nei chipur hi lote black and white aki ga kilo tum constitution ateng pen ability tum chini pu konasi ke lar lang mati lage lalelo se tame Karbi Anglong ta paragraph 20 arlu si dolo Meghalaya ta dolo Assam ta dolo Tripura ta dolo Mizoram ta dak dolo tribal area pu la so definition ka explain posi BJP to mani thi asini chuning ri bangke Karbi Anglong ara tum ning binang ne ke than tap kali nele tum da luthui lang peme si ke than la bang bang hedani lalu lasi mopen pulo influx jong si tum khangi pulo tangte mopen pulo ke paragraph 2 sub paragraph 7 ateng votali selam mut puningkan phot trok siap prang ben tum kan siloti nonon da ko kre gedi lapen aku wang thulilo PGR VGR alam bangke chelong pacho pana thai poda chini lo kaduka beta chini lo revenue department le dam da hala so area ke chelong pacho pana thai po bang hadak nata ke tok dulu and then non bangke je EPHLC dumsi Karbi la pen inglong akhai phansing hon hepu are ni tum ke Karbi tum inglong ara tum kereng very phansi ke claim not yanar ni tami lasi alang tum eviction people lo claim te de non na thai pe durut ma te dia methan dumsi the Assam Land and Revenue Regulation Act polong 1886 long ke tok ke di fourth bit poda
lahai encroacher sa tumhan ke hedi ajir piding udan ang ni tho notice pili nang po council pen illegal putang de loke kupma sin nang tumhan hadak dodam thap lo yo alam bang ke lo tenge lasi eviction det unno da ke di Assam Land and Revenue Regulation 8 along ke rules 18 along meyang ke tok do halada lapen non itum ka chini thunaya bang ke lo ako ani si sar kipu thualam abang ako aning ke oily lo BJP tum je 180 days ni pharoi sira ni trokner cap 180 days 180 days jongsi dolo polotang te ladake voting right nang long po polai jo lada ke putha balin tum council a rules along do dak nang tum lang pe mi te theklong po council a rules la pena code along tum lang lote theklong po da ante lahai a rules ke chok chi personally tum ge pubom lo ke di last in 1951 district council rules budui mikir hill district council rules budui la nai puni tum pu pik lo ke di high court long da case pidam lo PIL ni tum pidam lo high lo non anta labang so a district council a rules abang war be lo enware lo laki enware da possible chok chilo ke di laki enware posi a lo do nang limuni da phan toi pusita a lo do nang jele thabi pusta a lo do nang pe jogi pusta a lo do nang la potumre puinthuru be chok dei nang jel jang chok ta ko pulo tala thengam da ko puenam dei makali ke di nang bel e nai a procedure do there is a procedure in everything what the law declares the law thing si itum claim unji lasi laso 180 days tame konat pensi reference ke nam lo la darjuna ko konat pensi ki wan lo nang aron pinchong pute di pinchong thabre ke chokchi jeneba non itum voter list thanai pulo jong si voter list thanai pulo tang de konat pensi itum phan aja ko nang pilo pode itum thak nang ko ige mokor along le tum lam sida namis dai tum thak nang ko i engke ni tum bang pupo la ke 6 schedule la constitution angdeng pihini angdeng so trok along ke tok do la so trok along aposini le tum ge ke claim boita me tum than no longpo atowar do ke claim nei kidam nei aniom la si non la 180 days hedi ho la dak 6 schedule no be hu relapse ta la 180 days muni dolong po hedi nok ta wi hala council la rules song sila tum ke tok pong la si la nei pulo ni tum ke la nei la 1951 a rules amasi totally la plot nei la plot lo pulo tang te council election town committee election village council election anda me ilitum ing long akhe ka bi pen ka preng long khai tum si vota jok long po election da contest long po la pen la so teng pen si tum long le land rights di non da council atum lang lam tha hai council a land lo ke chong pan chong ru non ta hala 1886 apota ajak endon der lo ako mikir hill district council land and revenue regulation act pota en chom lo lasi non la 1886 apot ke lake thoya ju plena ju Assam along ria phansi jasemet ipin chong man lake itum da council pen akang thim lim along liaron on anda pin chong side chobai nang tum texer pan arjudam thala nang tum chini ji lasi non dan tum pu bom lo labang so along liaron lapen labang so 1951 district council a rules la ke la le det pen aposi ki be ke chetum ke wang bom lu court order piloge lasi nilitum APHLC pen bangke lahai pinchong serak napu lapen public tum pu serak napu vote ki kupi phan la public tum ki pi ke ilong ri ekhe e jati kadoka ve phan ki pe jok ye phan si litum vote ki pi pen kang wail lasi rat tum long si jakong du itum than bom lo dimos kratos pulo ke di dimos pote the people pulo kratos puke power pulo rat atum mamulu katum long si jakong do posi ke chok che amang fu ba a leaders a party long ke tum dunde de nei lapen itum rat atum aja kong chini nei non bang ke rat atum a phansi EMCM tum ta e ko nang tei bui di reporter ta mana kang check pilu ko nang bui di are la puing check rong pote la ke hala reporter mang ta ala a news ma si pipi det po la ke people pe det po la son ko pia pot pa che plang long po public tum aja kong chini ni po public tum sing check nei nang non mat paragraph 2 sub paragraph 7 selam OCM lapen BJP government tum salam le polote non 2026 lapen 27 MLA lapen MEC election ke vote patta long le pusi rat atum sing check ni la so towar people la ward number 1 2 3 di phumalo an towar ke va kopi pot salam le
non bus stand dam hola dren alang comment thu hedi ho abatai bang le hem dam ta in him de kang long la so lang ke la ke town lo malu la bus stand hedi di phu bus stand he non anda la hai comment thu comment ui pot anda selam le pin chong che la si public to mitum ja kong chi chinira e det along ri aphan jong si chinghon pen pereng ba nei polotang te nilitum APHLC along nang che todo non la pen APHLC jong si ke hai lo pote la dak constitution at teng pen etung che dan duji government manda phere re la pen maju mana phere re la lo la pen nilitum pu ha pu da hai non da me je nilitum APHLC la ke hai lo te ke chairman ke ing than vek la ke la pen la ke PIL or dara teng si nilitum klempo PIL number ke 917 di labang so dara teng pen nilitum haidet lo pote council long tame tum dak tem det po la pen qualification ko maratum si election thur longji ma contest loi ma dak la lo tok det po 60 la teng la lo la sinon bangke itum ratum arjudun tha BJP a party la pen congress mana me arjudun da me ate freedom of speech ke do kok ma di nang arjuri la song ningjeri ke itu manja kong abe nai pui phan arjudun da me je nang tuma party nale tuma party pen ko pia step lo ke deng pon ke che ke biamen than hai ma pu BJP phan arjun tha ba konane public amai long arjun tha la so karju a question a reply ke nang tha kai dei tuleram rong hang da nang tha kai BJR long alam thini ke tum theklong lo ga di kune kose di etu misa prosar misa propaganda po ga di pu da kala kopili long bodila kala kopili malo popose BJR ke tharli po mati lasi mang hudu nang nelo itum apor che phalang mudu nang nelo la lasi itum nili hin jung pen ka chuning ribang kala lo je APHLC phan jakong nang pidunon jakong ki wang lote ki hai lote lo teng pen nili tum che dan pu la pen nili tuma phi rap tame ong dong ara tame nar jab dun pu bosi ning the pen nang tuma pa chini lo lahen lo Timung sa pan lamar jeng tum pamu pen papuroi po jedo lasi papuroi ko mat lo la pen ko na pen lo ke bang la pen karbiang lo komen tu lo ke bang alang li lasom pota labang so apota papurai pulotang te elitum chinang ji alang li ke do ke nilip constituency chukihola high school adong sela tum handanang endo thang hap bihar kan silang thang komen tu lo karbiang lo wa labang so ningkan bang details bang people la hadak sidol hala dak pen sela tum do si hadak pen thelo kam so claim bom lo la party long pu la national party long don bom pen mat koson bene bang kar BP pa chipangri long lok lo kar BP ta akaprek ta kalilo UPDS kang tang kring kar bia kephan karjap kring angjir pisi bang pon pichula ante hala bang so ai bihar pen kewang akeche so papurai afan surjorong fara ke hai len pata ing than hai pum rat phala lang li pachinang pu dili pui mangke lapen isialam nilimo pen ningjeting nelo je tuliram ronghang ake hai dipu 1000 kuki dak influx bang elopusi manipur pen angkat elopusi lang lipu lasi labangso details ke karbiang long arat afan pachini sirak nang pu lake media no alang li pachini sirak nang po jong sialang li pachini thek the pulotang telang li sia dai chenang mumu karbi la pen kukyang bong kachar wo do pulotang te lake tuliram rong hang sia dai chi chenang pulke athe alang li inura cm sila bang solam kaning je ke la kalang li details long no malong li la tarathan pachinang pono nili tumge hanglek pulke la pen karbi ang long rat hang nang po social organization ta hang nang po athe da ke khiang bong dolang kupini do kok lo plotang te lake adai ko malo genpo noni tuliram rohang se dai chenang po lake tuliram rohang ke paklang thek nang po konat sila 1000 a kuki tum ke doma non rat phan paklang thek nang kok po bang kuki tum da pulo wangwe pu elo kente mani si apex budi tum da bang ningjelo wangwe da ke lasi tuliram rohang ke paklang thek nang po sita piniani manghume me Assam government a chief minister Himonto Biswa Sharma ta ningje je karbiang long kuki nang lut ulo opinion na kaning je theklong le nang tuma theklong le opinion ni ta niri tuma theklong le media long ningje jela Himonto Biswa Sharma komala toy ke lake bongo sena tumsi alang teman ketto pini bongo sena resim cheplang si alang tum inglong asong bong nang ke thak nu je fan ke claim inglong aso nang pachar website si ke claim lasi tuliram rohang halal long ga farm se danu nelo lasi tuliram rohang ke la so farm
ke che dana long mangalang che hegi bag sungkrung punon a thek kuki tum ke wang pu bang ke tuliram hong tapak lang thek nang kok polake labang so lot details na pak lang thek nang kok data nang kok po adapta pak lang thek nang pu ali te la kes ko pol alang li la ke sungkrungi la solamang ke la si hala BJP long papurai long Sri Mongol Jadov computer lapen hala Hanuman Bhandar lapen John Store hajira ka chong dadu na tum hai hala press meet ke do hajira chong dadu na tum hai hala tumta details paklang thek nang kokpu jong se paklang thek thep lot nang de nang le tum se adai che nang bu mukar bia khe lapen kukiang bong kachar bo do kok lot nang hala tum se adai che nang pu nili pui bang ke nang le tum details long le pin pen ni tu e PSL se jai ga tharsan ki koi jai ga tharsar pulo kukia tum han wang pulo tang de elong wet pang room er noi la tum han registration claim er noi photo er noi a voter ID ha en er noi details long lo protang te kapang thekta joy ki pupusi tum sar jai ga thare pu la pen long tum tang er lo protang te hadak jong sing sam jin lo protang te toy chu et nang pusi pu te la ka khenu lang ma non bang ke lang tum details paklang thek nang kok pu ni tum ge hang pu details leke la pen rap tum ta hang nang pu Karbiang long social organization do under details hang nang pu tuliram rong hang la pen hala hajira ka chong dadu na tum hore bong joy ni kupine sang ilina joy ni atum ala hajira chong dadu tala tum da details paklang thek nang kok pu no jong si paklang thek thip lo tang te nal tum tala ke rap pen kali lo ke arona teng si tum ke nang sai nang kok pu lo teng pen la the ta khan de nang na pen isi dolang khan pa me surjorong phar kaning je an si Facebook long thek long je nem hang thek thia pramen ki wang akibe ke chi thong nge plung thek thilu polam he hang thek thilang po bodi kala asita paragraph 2 sa paragraph 7 along ke 6 along ke dia do bada tok te na la pan pen ke bang se plung elo puta tok te hoda ke la si alama bang ke BJP tum VGR along ke do bihari la pen bengali ke che tum aphan plung nang kok na po he di ho kap here si solam ke to lo long ke nang nem hang thek thia ku pen ke bang nge plung long le ke tok te Apransi law Islamo frame the rules, frame the law, then you deport the person who has been settled in PGR land. Lalomati. Lasi halatum ke ki elo kasarandar lo ari gachi runglu. Kece asa korpo punang kok podei. Itu PHLC panang pu pik setan itum ke ake no lam pinita mane ame piban ke kai pu. Ini tum claim play. Atene tum respect tarbia leader sangse setame aja tum limit cross dereti. Seda pini ke tum punang kok po jong si aron do kok apida ke claim he pulotang te lage kece asa korlo lapen kece long si mo pen puson si hajira chong dadun lo. Alo aja kong otan council long ingitan apida ke claim he hola VGR long tot prong illegal atum phan di latum phan ke chuplunga he de lapore kona thrak me mi alam itum lasi itum ki pui bu bangke ladak manghunang de lo nang VGR chot kali lo 6 sidula tengke dak district council seng se aprang pen district long le aprang pen ke do atuma phan hedi kiseman lo teng pen tum lang pon me latum phan bang for example khilonja khomia aprang district long le aprang pen inut bahini do tum phan bang tum consider pon be konji bolo tang 4% tum phan bang seta ke be ke che wa tuma phan ke non la biharia ke vai Ming bongo sena ke wai teman ke tum ke dake pilong le athema tum ke refugee pu ke di refugee pu ke hala suhut nanga deport inte non da refugee pu alang tum chini lo refugee pu ne deport no inte toy non inte refugee te mangen non da toy un lo ke pipolo toy te de allo dolo refugee pan deport nei la sene tum ke deport nei pu bom lo deport mane toy thu nei ame thanga dim West Bengal Bihar teman Bihar toy na pu bihari teman ke Manipur toy na West for example Bangladesh nge bang Bangladesh deport thu na pu hai bongo sena teman ke lain lo lasi surjorong farino da iam son kaning je ke lage thera kami bosinil tum PHLC pen dame paklang po ki unia lama be lage just nang law pen claim mot la tuman ke kun de po BJP party la pen ASCC party pen ke tu ponto je PHLC mai pu je ka thar ke party hanglong district men ke lar yu phansi kibang ke mata tribal land ku si pu si aprang si bang ke longle phelang kan pu ke party la posit party hanglong district ku to ilo seda minong tribal pu ka to ka be la long so khai phani si gat ke pinjong i phansi lang ke mata pu se lang to halme khaloi to example la se mo jong lang tum pulo constitution nang lang dum dia tum ke confusion do ko kati student dum da komasi lu chari dum ma adap prang pilo regular
स्कूल एतेन नुन वेरा तुमसी ठेक चाजी बा कॉपी सी टीचर के थान महला केस जुन थेगी नॉन एल तुम पुलो सार में पुलो सार की पु बांगला सोन लो पैराग्राफ 20 आंगदेंग पिंग को 6 दुलों पुलो मोए स्टेट प्लिया फान के आसाम मेघालय त्रिपुरा लपेन मिजोरम फान के ट्राइबल एरिया अलोंग रिया लोंग सी पिलुत पहलो ला इले तुम आसाम धाdak dolo के दी आसाम दा kaduk abe mat kali Karbi Anglong and Hills lapen non ke BTR polo ke thom fan ke tribal area long se bipon ko lo non bang ke tribal area pu pondet jele tum Karbi Anglong district pu pedet pu ke la ke BJP tum kamatha amang ke man lam la ke ili tum Karbi Anglong district pu ke dotang lo la 6 sidul long ta part 1 long se dak dolo la clarify the constitution dak do ji ba do et lo dak NC Hills amen dolo Karbi Anglong Mikir Hills district polo dake lapen nona phibange bodolen tom nang long dolo la se ke lari pu bange ko sonsi ke larbo lunang nelo la bange setame Karbi Anglong ta tribal area paragraph 20 arlosi dolo koklo la so paragraph 20 ateng si sar ke ka explain amasi hala thombang kita purpe ongong pote yo bolo te hang so pling ti lamang e bi tu Orjun rong pola thenglong de ti ne pine la se confuse lo pote constitution lango everything is given here and you will know better day anotin da puryak nei la sini tumi PHL si porcho nei pukali ka do ka we ke thege phan ke media court te tum non ekdom citizen ate constitution ke thek the pe na posi tum ke ki view la pen tum la pulo dak aprang ben ke do tang atum di tribals atum itum district long le aprang ben ke do tum han ke la tum ke land rights tanang long 6 dola teng polo tang for example to Meghalaya di Ribhoi district Karbi dopi aprang ben bangkadak Meghalaya district kikim kera aprang ben ke do tum la tum han ke la tum ateng si people lo la ke mang hunang ni lu komania tribal han si tum lang seler nei tho mane plung nei theng nei tho puke chok dei lo long pu pe aprang ben atum han ke tum la so teng si tum lang ponang kok po la lo non kaprek long ta do lang he Papurai ko kung si papurai bang ke along le pota do ko si pura si Dolo. ta nomor dak nomor le along le pota si do man kon bi khat do na dum sin ni don la bang inquiry bomb lagi inquiry bomb lo alang tea garden tado apen rubber bagan tado la kalang tea garden ke nang tum media tum ta dam tame chukiola high school anung si tea garden dolo papurai tea garden lo la pen open kelar polam Karbi Anglong jai kathar ke Karbi Anglong alar ke tribal land pusikiri pulam pati stak already penangan a department hormu amen ke la elo arong amen ke silam lo luring thipiadim ke uttor borbil thana outpost polo langpi dihangi amen ke Assam Gramin Vikas lo te komar lo ke lar kente labang solam ke hala BJP long ke do hajira chongda do tum he hala Sri Mongol long Jen store long Jadov computer Hanuman Bhandar long hajira glass corner hajira chongda do tum la uttor borbil adim prabjin penang le tum luring thipi cheban thek poma aprang luring thipi hada ke area masih luring thipi lo area ke luring thipi hala outpost lage police outpost bangke pilo ke uttor borbil pu de komar lo ke ante kelar ke ante langpi di hangi di masa pen Karbi tum chingrum pet pensil bang langpi ke lang lo itum hadum ta di hangi lang roy men lo lang roy lo dei ende labang so men tribal to men do kopi kopilo kelar na helang kopia ke heno domati komara hot sikela ro plotang te la BJP nangachari la pen RSS BJP nangachari pen joksi pin haya men tanang lar bom lo nanglar ke BJP RSS mi lar bom athelang litum si dak dipu dispor ha delhi ta tum chedon thor kelar ji ke la ke parliament long silarji jai ga thar dalar ni la pen jai ga thar pan long li ke chojor polam mang ke la ke alang tum kaning jelam dola nilitum pini press mera theng ningje dakpo dak nang litum dai litum sar jai ka thar APSLC a president hema dungamal glass corner long le tuliram rong ha ke hai si ko jor lake lapen jai ka thar sara hema theng nu lake bidasing leng CM dosi ka jor tekan te komal long le ka jor kente komat phalo dim ke packet ne la hai long le glass corner dak along litanang tum media pe en pono footage ta la henlo ha pu bangke 1984.86 aning si la solong le chojo la pu bangke lage ningkan surini ko ne 16 ne 15 aning si alang li tuliram long ha khai si glass corner thon chojo de
te komala dai kente lapen non isi nili paklang polang non ni PHLC ban si akoi nang pihuk di ajat non tame he seta chini nahi komat si jakong long kang ni mahala phansi question jasame public tum hedi chini nahi BJP tumana confuse non jia gathar non PHLC long wang ve aprang DC claim bom hot ko PJ claim thekhe to are non BJP to masi ang hoy ame thang masika chingni lo de ame thang si claim nang po mati implementation ke ame thang dum long sa jakong dolo ame thang dum ma jakong do der pita ni to PHLC masing kang ju ni to PHLC tum ke hai helang mati ho di hai helang hai lo de claim po ni tum ke la si election hai pen ingni long le tike tum claim ni la si BJP to mata confuse ame thang to mata lalo lapen sonia lam ne paklang tu mang ke la lo BJP na hai lo pu pen il tum kana hok si ning kere pen sin than po number 1 BJP hai lo pu pen ko pilo kana hok number 1 il tum lang pidi hangi beng di lang pidi hangi beng pabedat lo number 2 long recap MOS accord wang lo MOS accord wang that pen long recap jor lo la non last 2021 accord wang lo de 2011 UPDS hoda atuma bangke panchayat na implement lo hatum gram sabha pode alang tum UPDS accord ni lihola so dak stadium filong sa tum kachirung pot sa dak dudun si ron krai do la tum MOS alo thui do lang nong filong ta hadak lang ote theklong po panchayat nanga paluta la tum lo UPDS accord tum a hosi la pen hala state election commission aphan election ki pakon da ka kongta hala so 2011 accord hot lang la pen non 2021 bangke heno thu muchot lo long recap abangke dak kadoga be open for all mane ke be ke che to amhan pek ponai la pen isia bangke ko ladak ka heno thu muchot to thlang DC to amhan si jakong ke chipi hala so appoint dai tum lang nam nei ate DC la pen SP atum ke councilor lo a jurisdiction awele tum ke state along mate jakong ke ulo tum ke seta district council under 6 schedule are local atum ke only law and order pardon so DCC komane phan PG po da aja ko ave council a metar polotang ke CM kya ke thelo la tum si claim coaching wai po ja tam implementation apadan non mangke bodoland la song sin che plan lo bodoland ame je hala da council to mangke da special RJC DC to man se pe claim nahi council to mangke RJU dop chot po ba pote la tunge tot from chot po se chini ne pin lang non la accord along ko BPC ke pho praji mai di non ke bang jilang arlo arang tum accord chipuri ne chipuri plate fere thu tame me ke bang jilang awe tum phan bang ke thitana kana hok do ko hoi pusi ile dim chini dam la pen mo pen pulo lang pidi hangi bang ke pabe dead lo number 2 accord che tok lo panchayat aro nang palul lo number 3 non long recap pilo number 4 bang ke pilo eviction BJP ke hai pen eviction ka tharlia kamang karbi tum ban tum dam lo la pen pli bang ke la lo salary by non teachers atum phan ponon la pen kaprek non forest department atum salary ke long le hang jo la tum phan da appointment ke pitang tum phan da ke kang than thu karbi tum man si la pen isi do tholang development amen pen di nelimet hang constituency malo borjang solar project development amen pen 18000 bighas di APDCL lamang chujo finance by ADB itu langtha keklem lapen kipa luthuta non BJP itu nitunge kar biang long arat pan chuning ribom lo ludun bom nang le tum ke ne eme tha khe pan chipe jogi pote tum aron on thip nangpo la son si ke theng ke chok konon tame de ne tum PHLC nang to media court to manna thekloi ne tum bithung son meeting do dam mo tar long son ke do dame PHLC ma ki lung dun du meeting anda dolong li di constitution na phanda man pipi therak me men na me thang si therak live video se theklong te pini anian da ni tum cheteng dun dud de chardep tum prat BJP tum lo ni tum ga man pi de kar bi sai se monang tum da ni si chini lo pate nang ning chiru ji ula so ke mang bang dun ni tum da la si kan je dolang mana chopo kana ma thela pamu pen tum sango kan je do glass corner komane gen store komane yada computer tumsi contract long aret pu labang so puthak nang le approved evidence rat pan paklang plum haima ni tum isi hinia a documents long ol tum paklang po la pen block long pini lata halata data do nilitum computer long sido
hala Sodak tata ni tum paklang po blog long kopi mai skema da nomor bandar pusia dak tok ang tok ang de lapen nang tum na hala mini stadium ki kim anta lake ang tam ki ches tum sinai kim lake hala dakta du erlu lake kelong tang dolo lake nang tum ta long po pen nili tum nang piji nang tum media fan lake ni tum labang so evidence ki nang pipu class corner tum konasi kopi ma ke claim kopi si supply ke long ma supply report anta ni tum long do ni tum nang pinang tum lake nang tum ning binang ne ako rap fan paklang po non mat bang ni tum nang paklang pelo la bangke ako doji sita ni tum la mobile long tado itu ma data do mobile lo do la pen hala mo pen pulo mini stadium kim komala kim gente kar bitum kim the kente mini stadium kim komala 26 constituency mini stadium komala kim ke kar bitum gali inglong soto gali 10 crore se kar bitum kim te kar bitum si plang po sta non bangke la bangso contract supply da kar bitum claim un gente bangkona komunis kar bitum supply lo inu talong le la kedil tum da chini nal tum da chini ben kar biang long rata chini